Indakeming rimchaksoa sakantikon angni gitalgipa video-na. Na·simangna da·alde mingsa video-ko mesokatna man·a, Simsangni na·tok dal·ako indake Simsangni na·tok dal·ako man·gipako na·simangna mesokatenga mo. Uan chingni song sepango, Bula A·kawini Mulpa songo, Simsangniko wari sikniko man·a ne. Uan kg 38 ong·jokna, uan kg 1-ni damkode 1500 kai palengana bia, maiki man·ani aganode uan maiba na·tok donako ua ka·jongkuana ine agana, uako sike donana indakeming walo sae dona indakeming. Uko nina re·angon uko na·tokko man·a akande mo, indakeming na·simangna anga ua video-ko on·tisa na·tokni video-ko mesokatenga. Niangbai. Nibo ia manderang dakpile dal·jok. Iade milsichi man·a. Milsi chonchongipachi. Pasichi man·ano? Nibo ian dal·jok indakle. Matchu budukon chone nokklaijok nibo. Ripengrang na·tokni dal·akode maikoba. Man·gipa mandede ian bian man·a, indaken kg 7 ong·akoba bian man·ana, indaken kg 38 ma baita bian man·ana, indaken bian man·simsimenga da·ode mo, indaken da·alni video-de iasan. Indaken mitela sakantikon, ia video-ko nisoanina mo, skangoba indaken dal·giparang dongengkua. Na·songbade ange penibo so gisik nanggiparangni, milsi peni gisik nanggiparangni man·aina donga mo, haida ang nang·ni rasong ma·sie. Gimikko an·tangtangni rasong sipangchakaiamo.